Hello, what's up, people? Brother Destiny, you know. See, today, na me and una, before anything, oya, you press subscribe. No, man, na joke I dey, na joke I dey. Na joke I dey. How una week na? Hope all of una, that prayer wey I pray for una, I hope e work. I know say e go work because God dey with all of us. You understand? So, please, my people, please subscribe. I beg una, eh? Una just, e no dey take anything to take subscribe. E no dey take money, e no dey comot money for your bank account, e no dey comot money for your phone. No be fraud. No, e just be like as you dey like people Facebook, as you dey press like, na so e just be. Abeg, abeg, abeg you. Make una subscribe, abeg. And as you dey subscribe, make you press the notification bell so that as far as we don knack any video enter, that notification na the word notify, to notify you. As we just press kpangam, we just put any video, you just get alert of the video. You no need to come go dey search or we send am give you. So please, my people, please subscribe and press the notification bell. Una too much. Tire. So my people, today, the gist wey dey, we wan enlighten una say Nigerian goods, Nigerian made shoes, Nigerian made bag. See, eh, no be the way una fit take dey reason am. Una dey say na local, na local, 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 local. See, this time, we don advance. For Nigeria now, boys don vex. All of them, they don say, ah, see, we wan dey give our Nigerian people, we wan dey give them wetin quality and wetin be say dey vogue. See, ma tell you, na me dey use now. Nigerian made pants, Nigerian made shoes, Nigerian made bags, Nigerian made many, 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 many things. Shey you get me so? So, and you wey just dey there, you just finish school, you no see work, you come feel say all hope don lost. My brother, I get good gist for you. And you wey come still dey there, e be say you be student, you go come house for your holiday, you just sit down for house. Like say, well, if you go dey chop eba, chop eba, chop eba, sotey you go come even fat. If you dey go school, if you reach school, people go come dey ask you, "How far, your mama pump you for house?" You dey do yourself o, because this country wey we dey now, now, hand work, my brother, e too good. So that if you go school come out, you fit, you see something fall back at. Then another thing, if you still go the school come out, you still see job, you still dey get money for that job. Wetin you learn, you fit come still invest that money put for wetin you learn. That's why hand work e good well well. Na there you see several persons wey be say dem learn work. If dem don go school come out, that money wey dem dey get for their office, dem go come dey invest am on the work wey be say dem learn. If e be say you no learn work, you no get as you go take get the idea of those things wey you wan go invest on. Shey you get? Today, the gist wey dey na how to make shoes, then how to make money from making shoes. Another thing, the strongness, the shoe wey dem take dey make for Nigeria don too dey, take dey strong. How e take fancy na, how e take fine. See, una go enjoy this segment. I dey with one of our brother for the house. He na fine bobo. I tell am say, "Oga, as you take dey come for work, come like that. No, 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 no fine come, because they need to know you like that." And you understand? And this our brother, he get several apprentices. Wey be say he don, so, my brother, you are welcome. Thank you very much. He say, "Hmm?" See me o. You don work tire. I don work tire, my brother. Abeg, tell our people your name. So, wetin be your name? My name is Elvis Edosa. So, by God's grace, I'm the owner of the Vino Shoes Industry. Understand? My brother, I be like you dey speak grammar well well. This one na poporiji. You all use grammar give them. My language now. English not my language. Yeah. So, you all knack am give them. So, my office dey Oliya, by Second West. Your name again? My name is Elvis Edosa. Your name, my name na Elvis Edosa. Edosa. My name na Elvis Edosa. So wetin you dey do for a living, my brother? Ah, I be shoemaker. You be shoemaker. Shoemaker. You know say those days when they say I be shoemaker, people say, na that all those people wey dey knack. But my brother, Google am. Check am for your dictionary, the meaning of shoemaker. No be kpo kpo kpo. No be polish your shoe. We don upgrade pass that level. We don upgrade pass that level. The meaning of shoemaker na people wey dey make shoe. Yeah, na. Shebi you hear me? Oyibo wey still dey abroad. Na shoemaker all of them be. Everybody is shoemaker. Everybody na shoemaker. I'm alright. You are proud to be a shoemaker. I'm very, very, very proud. Very, very. Because na him dey put food to my table. Abi? Ah, something wey person do, e use am take better. If he do shoemaker, you use am marry, you use am build house, you use am get pikin. Ah, wetin come remain for the life again na? Brother, you na big man. Yes na, we just fit still use am do better things. You see, ah? And they still dey call men come outside now. I fit still come outside. Yeah. Because of the work wey I learn when I dey go secondary school, that thing learn am. Oh. So wait, like how many years you dey now? When I for this work? I don dey go like 6 years for the work. 6 years. Yes, na. For the work. Yes, na. Now. When I take get my own office. Oh, no, when you take start. When you know say the way I take learn the work be say. No, like how many years? When I take learn am. No, how many years you dey now when you be say you don know about shoemaking, all those things? I start shoemaker at a very early age. You understand? Because when they carry me come for Warri that time, I come go dey stay with one of my elder brother. And that my brother now introduce me enter. Okay. So, but give and take, e don tey well well. For Warri? No, na for Benin here. So as I come dey stay with am. Okay, when you come from Warri? Come stay with am for Benin here. So na him come introduce me enter. So when I close from school, I'll go there. If I close from school, I'll go there. So when I come finish secondary school now, I look like right, I look left, I see am say nobody dey to put me for school. Now I face my shoemaking. So right, presently now, I get reach like about 25 apprentices, both graduates and non-graduates. All of them dey learn work. I don get graduate, I don teach work. We still get office. The guy is doing well. You understand? So shoemaking no be wetin dem dey look. So if they say make they calculate the years now, you don reach like 10 years. Oh, wetin be 10 years now? I start to learn shoemaker when I dey year 2002. Yeah. At 19 years now. Yes, sir. My brother, you na mathematician. Yes, na. When you take dey calculate money, yeah, for Year 2002, now we You bad guy. No, no, you don knack am. No, now you know say when you dey do business, your brain need to sharp. You na sharp guy. Ah, sharp logo. Serious sharp one. Yes, now for money matter or calculation, we dey always get am for brain. Since 2002. Two. Now you take start. Now they take introduce me enter. So, wow. Now I take come from Warri when I take meet my brother wey introduce me enter. So as I close from school, he go say make I come store. So I come. Na so I play play. Na so I just take learn am. That time you pay money take learn? No, no, no. I no pay money take learn. You no pay money take learn. But now talk true. You dey pay people. People dey pay money take dey learn am. You know say on a normal when I start am first, I no dey collect money from people hand. Okay. So you get, I still get, in fact, 50% of people wey dey my office, I no collect money for their hand. Some people dey just dey with their mother, or carry come. You tell them agreement money. You say me first dey here first. This one na joke apart. You No, joke apart. Honestly, my fair truth now dey talk. Their parents go just carry them come. I want my pikin level. You tell them money. I tell you, no worry. I come give you next week. But that next week now, you no come see them again. And you come see that pikin serious. You no fit pursue am. At all. So I get many people like that for there. Wey be say I dey teach. If I see person wey wan learn sincerely, wey like my work, ah, I will dey very happy to teach am. Shey you get? My people, my people. So why be say I come dey collect money? Be say Okay, you dey collect money no, now. No, I come dey collect money. Yeah. But if e still happen like that, say the person serious, I fit no still collect money o, because last last 50,000, 40,000, no get, e no reach me use for 2 days. Yeah. So you get, so I fit always make that. Hey, yes, see, na. This man a big man. To an extent, I be big man. Yes. To an extent, I be big man. Baba, you dash me money today o. Yeah. Yes, so now you don big pass the dash money now. That's why I tell you dash person like you money. This guy. So my My people all over the world, this guy na from Benin. You hear wetin he talk? He say if he see person wey get passion for him work, Yes. maybe mama bring am by way of interaction. Him mama say, "I go come next week. I go come next week." Dem no come. Or say sincerely, dem just come on their own. Say, "Bros o, I like this work, I wan learn." Yeah. You just need to carry your parents come. Make I still get person wey send for you, all those kind things. So I go teach am. My people all over the world. You understand? Make una no dey talk say Benin people no dey help themselves. No, no, no. Benin people dey help themselves. Benin people, we dey help ourselves. And you know say You understand? this shoemaking now, so Benin people, dem dey help themselves. Na that point I just wan make to you. See this brother now, he say he get several apprentices wey be say he never collect money for him hand, and some he dey collect money for their hand because on how dem take serious, on how dem no take serious. And people dey appreciate wetin dem pay for. Yes, now I wan tell you that one. People dey appreciate wetin dem. If your mama pay that money put, e go always dey wake am up for morning. Shey you get say my pikin come go work. But if you no pay, e go dey reluctant to am. Of course. Shey you get so, so na why we dey collect money for their hand so that the mama go dey draw pikin here, "I pay for that thing o, I pay for that." Where mama for pay 50,000? Well, well. E no go let the pikin stay house. At all. Say e no go learn work. So the few people wey me get for my office right now na say when I no collect money for their hand, na people wey just serious on their own. Shey you get so? But some people, some of them dey wey be say you need to collect money to make their brain correct. Code wey I wan give una, make una no dey tell am say Ike, he go give una number just now. So make una no tell am say una mama come pay. I wan give una. No, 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 just come sincerely, come on your own. I wan give them one code now. Just come on your own. Just come on your own. You just go meet am. As you meet am, you say, "Bros, I get the passion." You get passion to do am. I have the passion. As long as say you don't even need to tell me say you get passion. You say action speaks louder than voice. No, na code we dey give them. So they just come, "I have the passion." The first, second, third day wey you take come, yeah, I will see am. Honestly, e me dey tell many people say nothing wey person no fit take better for Nigeria. We too many for this country. Of course. So even if you dey sell pure water, you get passion for that pure water wey you dey sell. I believe say you fit use am do something. Because me dey enjoy to make shoe. I dey enjoy am, e dey sweet me. And 6 o'clock no dey make me my bed. So you get. Na my personal house, I no dey pay rent again. God don see you do that one comot. We go go all those one. We go go all those one. My personal house na I dey. So 6 o'clock no dey meet me. E dey sweet me to make palm. I dey enjoy am. Honestly, I dey go work from January to December, apart from Sundays. I no dey fit dey stay house because e dey give me pleasure to do. So I go always advise anybody wey wan go work say, do wetin dey give you joy wey you dey do am. Of course. Shey you get so, yeah. Me dey do work. I don work since morning now. I no still tire. I fit still work till day break o. You see am? So generally now, like how many persons for this, generally since wey you dey do the work, like how many persons you don teach work? Teach work? I no fit really count them o. I no, you know, me and many of them don lost contact, but the ones wey I know, right, present, I even get boy wey dey do freedom on Sunday for my office. This Sunday, so. Ah, una come, enjoyment just full ground. Yeah, this Sunday I get. But generally, generally, like, how many I don get reach like six boys wey don get office. No, no be the one wey don, okay, wey Yes, the one wey don get office, wey don get store. Six boys wey don get, six. Ah, my brother, you be man o. Yeah, two of them na graduates for inside. Be like this shaking, I dey shake you well well today. You understand? I don get six. Apart from, I get reach like five or six wey don free. You understand? We still dey do am for house. And secondly, be say shoemaker no really mean say you need to get store o. Wait, you don get six boys wey get office. Wey don get office. You get another five people wey don free. Wey don free, wey just dey do am for house. That's 11. Generally, if dem say make dem count people wey you don teach, maybe several wey you no even come see use am take. Some wey no serious, some wey come use am. Dem don pass 20 now. You know say I get by, I dey, you know, e just be like say God bless me with, you know, anybody wey see me, they like to come learn for my hand one kind. The truth about life be say, e get some people wey dey destined for different different things. If me, I do that shoemaking business now, I fit no excel. No, no, no. You know why I no gree for that destiny be say, na wetin you tell God say you want, na him dey give you. That's true. You understand? Wetin me see for life be say, this life na mind, na be everything. Okay. Shey you get? There's nothing like Bible say, as a man thinketh, so is he. Yeah. You understand? Once you dey do something, you think for your mind say that thing go use am better, nothing go stop you for life. You understand? Right from when I open my shoemaker shop, I tell you, God, that this shoemaker want it better. And I just dey see the light. You understand me so? Na focus. Na the word be that. You know why I talk, focus. You know why I talk? No say maybe you go do shoemaker today because say maybe shoemaker no give you money today now. You go jump go do this one. Yes. That one also give you money, you jump. Those ones na rubbish. So as you face one thing, make sure say you face am. Everybody, nobody wey no know me for this shoemaking now. You know say If you this only I only ask of Elvis. Anybody you ask, they'll tell you say go see store for there. For where Brother Destiny for no, I be say you don blow. Shey you get that kind thing? No, no be say I don blow like that, but the circle wey I dey, Yeah. everybody don know. Once everybody don know like that, now they fit dey direct anybody come. This one, I just say the first advert wey I dey do. You know, official advert wey I dey do, na be the first one, this one. But even with them, if you go my office now, people dey my office wey dey wait for me. Of course. They say you get so. So I say I no really look at like destiny. Okay. I feel say anything wey you focus put, you put your mind there. Na mind na really matter. Na wetin you dey tell yourself for your mind, na so you be. You get am so? My people for house, una dey hear wetin Oga Elvis dey talk. No, say Oga Elvis dey tell all of us now say several of us wey dey talk say na as God your want make e be, na so e your be so. No, na foolishness. Na many na foolishness. Many no be so God want make e be. Wetin go be, go be. Na so Yes, na you, na you, na im dey cause am for yourself. When be say you never excel for life. You know, several persons go say, I wan start today. I don think this thing now. Na this one I wan your do. I wan start today. Tomorrow, you go your wake up, you go say, I wan start today. And you may you no forget say that tomorrow wey you talk about yesterday, na we dey so. E don pass. No, na we dey so. Na. Today don still comot. See am, you say, see now, you say tomorrow I go start. As that my brother talk. I go do this. I go do this thing. Say na as I go do am later, na make fowl no fit fly. You know say am. Yeah. Yes now. I go do am. You imagine when year start now. No be almost the middle we dey so. Yes now. You one day you just sleep, you just wake up, they tell you Merry Christmas. The year don finish. Don finish. Yes now. You just wake up, January go your knack again. You talk say I go do am for February. February go reach, you say I go do am for March. Time just dey go. The best time to start na to start. Shey you get so? Shoemaking no need much to start. At all. No, no, you no need much. We dey go all those one. I start my work with, No, we go. Okay, go ahead. I start the shoemaking with less than 20,000. Yes, na if I tell many people, they don't dey believe. Like wetin and wetin person need to take start? Na just your heart you need. Your heart. Your heart, just your heart and mind wey you need. My brother, na your heart be the tools. I go explain am be say, why I go explain am? Your heart na im be hammer. No, why I go explain am like that? Why I explain am like that be say, shoemaking, you fit always get work. You go your fellow shoemaker shop, you go do am. Okay. To start. Because I get many people like that when I don teach. I get many so children when I don teach work, wey never get store. As they get work, they come do am. Shey you get so? And as they get work, they come do am. Some dey sell through WhatsApp, through Facebook, all this app. Mediums don many wey people take dey sell. Shey you get so? As long as you dey do fine palm, as you wear am, another person must see am, must introduce. Na so business take dey go. But mainly, wetin person need to take start? Na him dey talk say na your mind. No, the tools. The tools wey you need to take start. You say. The tools, number one, na your mind. The tools, na first of all, na your mind. Okay. Shey you get so? You no really need much to start. Okay. When I talk say the best way to start na to start. Shey you get so? You no really need much to start. The first thing for you to start first na say you don sabi do make palm. As you don sabi make am so, you start with say maybe if you no get money to buy filing machine, filing machine you fit see 20,000 buy. Okay. Filing machine, sewing machine, na be really Filing machine. And sewing machine. Sewing machine, eh? And na be the main tools wey we dey use. Wey una dey use. Shey you get? Wey big. Wey big. And just those two. Filing machine. And sewing machine. And sewing machine. Like how much for sewing machine? Better one. Sewing machine, e dey of different type. Okay. Like the one wey me dey use now, na big one. Okay. Industrial now dey use. Like how much? And those ones na 220,000 dey sell am now. But e get one other one wey dem dey use. E get one normal one wey tailor dey use now. And dem dey use that one, but the disadvantage of that one be say e get some leather wey you no fit sew. But you fit use am start. Let me take start. Yeah, na so. Which day I buy this my industrial machine? Yes, so na when you don dey, when I don dey grow. Cash out. My brother, You fit still put am like that. You fit still put am like that. Like, if you get filing machine now, sewing machine, you fit start. No, if you get filing machine, get sewing machine. Wetin you need more na hammer. And lass, you know one thing wey dey call lass. Wey dey make palm. Okay. And why that one no too dey relevant be say, if you buy only 42, if you use am do from 41 to 45. You know wetin we go do? We go your shop. We go take all those. So all those we go take it for them so that we go. We go take am from there. We go know wetin be lass. Wetin be lass? Lass. Okay. Na wetin. And you go show us. You go show us. You go show us for that side. Yeah, all those one not there. Mainly you say filing machine and. Lass not too there. So you wan buy the wooden one now. You see, I buy 2,000. You wan buy the rubber one, 6,000. No, sir. That rubber one fit last you for a lifetime. So at least if you get 200,000, you fit start shoemaking. Ah, you na chairman, huh? If you owe 200K to start shoemaker, you be chairman. Ah, you be chairman. Na. How many people dey look am now say shoemaker no money no dey? Like wetin you don I don't want to tell you the thing yourself be that. Like wetin you don use am take achieve for life? I dey use am build house now. You na proud owner of house now. Ah, I be landlord. I even get tenant for my house as me and you dey talk so. I be landlord as me and you dey talk so. You comot here. That's what the life your be. Yes now. Brother, this one na chairman. You don use am. You don use am. You don marry? Yes now. I get son. I get son. You don born pikin? Serious one. You see my son? Yeah, gallant. Yeah, gallant. Ah, okay. God's grace now we go knock another one join us now. Come one maybe reach like five or six, you know, we go make like children well. And because I no quick get money, I go don born children for everywhere now. What's up? I wan advise you. Abeg, abeg, abeg. I wan advise you. Abeg. You know say, we know say the work dey bring money. You no mean say make you all dey. No, no, I no dey flex now. No, e no mean say make you all dey. Chairman, I no even talk that one. You no understand? No, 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 no. You need to do am. You say six. Yes, now. God give me money the way I want. I'll born 10. Oh. That's the reason now. Ekena enige no, ono na no ne ni lage. Bene ọmọ Mose, eri ẹja fún wa kí ara Mose. Ẹtú.